Abakwatsirwe harimu Aruho Lawrence ow'emyaka 45, Namanya Promise ow'emyaka 37, Tindimwebwa Baker ow'emyaka 38, Ndabwine Hillary ow'emyaka 38 hamwe na Tumuranze Laban ow'emyaka 38 kandi boona nibaruga omuri Rukiga. Teekateeka haine abarikuba batarikutwendeza ahabw'okuba twaba turi okwo tubyamire turi ahu turikuraara twahurira embwa nizimoka abantu bairuka, okwirukanga titwagaruka omu kitaara twabyama obwo nibusheesha twakora okurambura turikureeba shenyengye okuza kureba twashanga orutookye rutemire. Twakwatayo abantu bataano abu turikuteekateeka ahabw'okuba batwire bari omu kooti n'abaturage tibatuura omu kooti. Kooti ebaire emazire obwire etakucwamu n'akandi orubanja orwe bo basharamu kurwecweramu baatema ebiti emitumba. Itwe omu kucondooza kwaitu twaba nitwakwata abantu bataano n'okucondooza kuri omu kuza omu maisho. Ekirakwataho n'okubatwara omu kooti kyonka nitwehanangiriza abantu bagume barekye kutwara amateeka omu ngaro. Nikigambwa ngu abantu aba bataahire orutookye rwa Mary Kihembo Kibahigire kandi baatema ebitookye 146. Kibahigire naagira ngu omu kyanga eki hatwiremu abantu abarikubatahirira kwonka tibarikumanya eki barikufa nabo. Eby'okwerinda nimbashaba nk'omuntu, nimbashaba nk'omuturage omu disiturikiti ya Rukiga ahabw'okuba twena turi omu kutiina. Nk'oku naakugambira tiinye kyabanza kubaho, nkabanza kukihurira omu Ibare, abo pooriisi ku yaagiire kubakwata omuri Muhanga bakagyezaho n'okurwanisa pooriisi. Barimu tukakwataho embuzi zaabo ziri omu mataka g'omugaiga baagira ngu omu bwire bukye enyima y'esande nk'emwe nituza kureeba eki baratukorere. Era esande ekarabamu orutookye rwona baruta ahansi ah'eitaka. Ogu naagira ngu orutookye orutemirwe tirwine kakwate n'eitaka eritwiremu obutaikirizana omu kyanga eki. Issues zoona tizikagiraho ga dispute yoona. Ezi entookye n'eziira nkazaarwa naazishanga. Tata ari haihi kuhitsya emyaka 91 nagira ngu ezo ntookye akazaarwa yaazishanga. Twamanyisibwa ngu ab'ebyokwerinda omu kyanga eki baataaha orukiiko kumanya obuzibu obu hamwe n'oku bwakumarwaho eizooba rya nyencakare ebiro 21 by'okwezi kwa ikumi omwaka ogu. Amakuru aga gashakwa Job Namanya.